Hätte ich gar nicht gedacht, es ist sehr gut. Wir haben noch viele Portfellis. Kaheksa viisteist hommikul , ma ei tea , kuidas see võimalik on , ma ei tea , kuidas ma ärkan hommikul nii vara . Ma ei tea , kas te teate seda lugu , kuidas mul nutikell katki läks kunagi ? see on nagu õigusteaduse loeng põhimõtteliselt ja see on inglise keeles . Ma ei suuda olla niimoodi , et ma ei käi kahe tunni jooksul mitte kordagi vetsus . Mul on täna siis linnaku pidu , kuhu me lähme siis kõik sõpradega koos ja enne . tere tulemast tagasi mu kanalile . Täpselt täna läks eelmine video üles . Ehk siis ma alustasin täna uuesti vlogi filmimist . issand , ma ei tea , kas ma siis olen kunagi hakanud filmima pühapäeval . See on kuidagi väga harjumatu . Aga ma tundsin , et ma tahan võtta seda kaamerat kätte . Ma väga vabandan selle valguse pärast , sest et õues on hämar , kell hakkab 9 saama õhtul . Ja ma olen jalutuskäiku tegemas siin , eks ole . aga ma tahtsin natuke rääkida juttu teiega . ühesõnaga , nagu te nägite eelmisest videost , siis lõpetasin siis koostöö Liisaga ära , onju . ja otsustasin , et ma teen edasi asju nii , nagu ma tegin enne , enda kombel . ja hetkel on siuke hästi segaduses olukord . ja ma tunnen ennast hästi nagu segaduses . nagu ma tunnen , et ma kohe ei teagi , mida nüüd süüa . sest et see koostöö lõpetamise mõte on selles , et ma hakkan nüüd ennast üle sööma , nagu ma küsisin eelmises videos . aga pigem oli see , et ma tahaksin lihtsalt ise rohkem võib-olla nagu valida ja ma ei tahaks nagu ennast piirata või ma ei oska seda nagu seletada . et ma tahaksin nagu nii elada edasi nagu enne . aga kuna ma olin nüüd selle dieedis sees , ma siin ikkagi paar nädalat , mõni nädal olin , siis on kuidagi hästi imelik . nagu mul on siuke tunne , nagu mul oleks mäluauk kõigest sellest , mida ma ennast sõin . mis on hästi naljakas , nagu ülejäänud elus kõigest nagu põhimõtteliselt nagu oleks mäluauk  aga ma mõtlesin , et ma lihtsalt söön hästi puhtalt . ma lihtsalt söön hästi puhtalt , nii puhtalt kui võimalik . ja kui on mingi olukord , lähen näiteks sõbrannaga mingi aeg kohvikusse , siis ma ei pea nagu pabistama , ma võin selle croissant'i ära süüa , kui ma tahan , onju . aga kuna ma käisin eile sünnipäeval , siis seal sai ka munšitud täiega igast asju  siis ma tulen ennast ära jälle hullult paistes . see on ikka täiesti haige ja ma ei söönud nagu nii ülejäänud ka nagu selles suhtes , et ma ikkagi nagu matšisin korralikult , aga ma ei söönud ennast üldse üle eile . oli ikka räigelt paistes ja see ei ole üldse tore tunne . ja ma tunnen ennast sellepärast nii kehvasti . aga sellepärast ma tulingi jalutama , et ma terve päeva täna tegelesin  oma sotsiaalmeedia asjadega , et näiteks paningi sellesama video üles , enne seda ma pidin seda veel monteerima , igast asju sellega tegema . ja see kõik võtab rämedalt aega . ja siis ma tegelesin veel oma Strongeri piltidega , ma ei tea , kas te räägite juba Muinstast , aga mul Strongeriga koostöö , mul nende retuusik hetkel jalas . sellega läks ka õigelt palju aega . ja siis ma tegin endale veits lebo siukse päeva ka  et ma vaatasin kätega uusi osasi ja koer luub , okei okay. . ühesõnaga , ma vaatasin kätega uusi osasi ja sõin seda suppi , mis Kaspar meile tegi , täna frikadelli suppi . ja istusin lihtsalt voodis ja mõtlesin , et kuidas ma ei viitsi midagi teha täna , lihtsalt ei viitsi , ma viitsin veel trenni , ma viitsin mitte midagi teha . kuigi mul on nagu juuksis on nagu 3 korda käidud see nädal ja tegelikult ma käin minimaalselt 4 korda juuksis . aga noh , nüüd mul on nagu trennid on pikemad ja raskemad , ehk siis äkki see 3 korda ei olegi nagu nii hull , kui ma teistel päevadel olen ka aktiivne . aga täna ma lihtsalt tiksusin , eile ka ei olnud väga aktiivne  et ilmselt sellest on ka hullult paistas . aga nagu te näete , ma olen praegu hetkel jalutamas . et võtsin ennast kokku ikkagi . tulin .
mehed . Väike kriimis hetk . Jalutan ja räägin kõva häälega . Ei arvasin, et mitte midagi siin ei ole . Ja järsku vaatan mingid inimesed kinivad mulle vastu . Ja vaatavad lihtsalt, kuidas ma vlogin või tea . See oli nagu kaks inimest seal otsast ja ma olin üksi siin omade laud rääkisin. Kuidagi piinlik. Tegelikult ei tohiks. Tegelikult peaks olema suva, mida teised arvavad. Tegelikult peaks. Kell veel peits aega selle ning kui ma pean minema hakkama, siis ma näitan teile kiirasti, mis on minu ülikooli portfelli sees. Esiteks on mul need seigi vihik siis, täpiline vihik ja seigi päevik, et ma kirjutan siia kõik üles, kui ma miski tulevast on, siis ma näen siia kirja. Nii, see läheb siis mul siia tagumisse sahtlisse. Siis on mul muidugi läppar kaasas, sest ilma selleta ei saa koolis. See on laadja, sest mis on mul kasu läpparist, kui see tühjaks ja mul laadjat ei ole. Tehotaja igaks juhuks, kui ma tahan midagi süüa ja ma ei viitsi käsi minna pesema. Huule palsam, sest et esiteks on koolis kogu aeg meil vägagi kuiv õhk, ehk siis mul on veel kogu aeg ennast liisutada ja kätekreem samamoodi. Also kõige parem kätekreem, see on see Lokitan, ma ei tea, kuidas seda hääldatakse, Lokitan, selle kätekreem siis. See läheb mul ka siia sahtlisse. Nii, siis on muidugi juukse hari koos juukse kummiga, sest et mul on koolis tihti peale nii, et mul hakkab lihtsalt kuidagi, ma mõtlen ja siis mul hakkab hull palav, ma ei tea. Ja siis mul on veel juukse kinni panna. Igatahes, need on ka kaasus mul. Siis muidugi raha kotikane. Sinise valguse brillid, sest ma olen ju enamus aega ikkagi seal ka ekraani taga. Need on Tarmati brillid. Mul on ikkagi erinev välja, kui mul on brillid ja ilma brillid etta. Nii, need hävad mul ka siis kotti siia. Ja nätsud. Ja siis on veel ka see suur joogipudel. Seda ma hoian käes, sest see mul siin kotti ei mahu. Ja siis ma teen veel endale ka kohvi kaasa. Õhtusesse loengusse ei tee, mul on täna kaks loengut. Esimene hakkab siis 12.15 ja lõpeb 13.45. Siis ma lähen käin vahepeal trennis ära, käin kodus söön, siis ma lähen uuesti kooli ja siis hakkab kool vist kell 6 äkki alles ja lõpeb mingi kell 8 ja homme hakkab mul kool juba kell 8.15 hommikul. Ma ei tea, kuidas see võimalik on. Ma ei tea, kuidas ma ärkan hommikul nii vara, sest ma olen nii harjunud ärkama, et ma mingi reaalselt kõige varem kell 8 olen harjunud ärkama. Nii et saab siuke challenging olema. Aha, oh my god, mul ei meelda, et ma olen võtma pastaka ka kaasa, kui mul on märkmiki asjad. Nii et võtan ka pastaka endaga kaasa. See kõige olulisem asi oleks juba põrgu maha jäänud siia. Igatahes ma teen kohvi endale kaasa ja hakkan liikuma. Käisi korraks koolis ära. See kestis olla tunni ära. Ja nüüd ma jõudsin Pirital omadega. Ma ei tea, kas te teate seda lugu, kuidas mul nutikell katki läks kunagi. Sõnaga, mul kingiti, vanemad kinkisid mulle siis gümnaasiumi lõpetamiseks Apple Watch 5. Ja ma suutsin selle aasta hiljem suvel katki teha, nii et see kukkus mul kivipõrandale. Ekraan läks puruks ja pärast seda ma läksin tünni sauna selle puru ekraaniga ja ilmselgelt see ei töötanud enam. Ja ma igatsesin nii väga oma Apple Watchi ja ma otsisin, kus ma saaksin normaalse hinnaga seda. Ja ma leidsin Facebook Marketplaceist.
see oli alguses 100 juuriga seal müügil Apple Watch 4 ehk siis üks nagu vanem versioon, mis mul enne oli ja leidsin selle 100 juuriga, tingisin 60 peale ja käisin Pirital just sellel järgi ja siin see on, üritan seda praegult siin ühendada oma teloga ja ma olen nii ennalik, et mul on seda tagasi, ma tulen ennast nagu nii hästi sellepärast ühesõnaga, nii ta on aga nüüd ma lippan trenni jälle ja siis jälle kooli või tähendab siis koju või siis kooli nii et. Nii, mina liigun hetkel kodupoole, kell hakkab vast juba 8 saama ja see bussiga trippimine ikka võtab aega edasi tagasi, kumbki on mingi 40 mintsa ots, ehk siis suht kaua aega läheb, aga see tänane päev oli suht lebos, äkki mõtleks, sest et esimene olengi kestnud väga kaua ja teine teine ei olnud väga huvitav või nagu selles suhtes ma arvan, et see oleks huvitav, aga seda on hästi raske kuulata kui see nagu see on nagu õigusteaduse loeng põhimõtteliselt ja see on ingliskeeles et suht raske aga küll seda läbi saab ja ma just jõudis enne koolis kui kohale see, et reaalselt kas te saate aru, et mitte ma oleksin enne ühtiga ainet läbi kukkunud aga kui ma peaksin praegu mingi aine läbi kukkuma siis ma ei lõpeta see kooli aasta või ma lõpetan järgmine aasta et what? Mul ei jõua see reaalsel kohale ei tuhi endal lubada seda, et ma siin mingi läbi kukuks aga sõnaga, nüüd on koju minek ja täna oli rannaama ja teine osa välja välja nii et mul on veits mingi viinavõrja loome astetud, nüüd lähen koju ma siin neid ja siis vaatame koos rannaama ja teist osa Tere hommikus kõik päevad. Tere on vist kolmapäev äkki veel. Ma alustan kogu aeg oma vlogis täpselt sama kooli. Tere on päevas vlogi. Aga liigun kooli ja kell on liiga vara. Kell ei ole isegi 8 veel. Mul on 8.15 loeng. Ja ma ei mäleta, millal ma viima. Ei pidin ära kogu enne 7. Märkasin täna reaalselt 6.30. 6.30, see on nagu liiga vara. Ma ei tea, peab ära harjuma, sest et iga absoluutselt kolmapäeval hakkab meil kool 8.15 ehk siis aeg on vist kujundud endale uus rutiin ja ärgata iga hommik kell 6.30, okei, tegelikult iga kompiliitsi, aga kell 7 võiks hakkata kell iga hommik ärkama. Sest talvel on nüüd seda käib täiesti teine rutiin nagu tavalise märkan kesust vara kõik mul hommikul treenis ära siis lähen oma päevaste tegevuste juurde sõike pinna aeg kõik võtab hingeldama aga mis ikki tea, mis loen mulle hakkab okei, mul võtab siis see hoitust elajakirjandusse hetkel nii et ma loodan, et see on huvitav tund. See kõlab väga huvitav. Eelkõige semester oli. Teleajakirjanduse tund oli väga huvitav. Ja mida, miks on nii, et sisse juhatus, sest jah, meil teleajakirjandus on ära olnud väga. Ja miks ei näinud sellest tagane. Eks näis, et ma annan nüüd head mida sõgi. Teiseks, ma ei suuda olla niimoodi, et ma ei käi 2 tunni jooksul mitte kordagi vetsus, sest ma joon esiteks nii palju pett. Ja teiseks, ma joon nii palju kohvi. Ehk siis nagu
kuidas inimesed suudavad lihtsalt mitu tundi ühe koha peal istuda nii enne, et suud ei käiks ja ennast ei sirutaks. Ma tõesti ei saa aru sellest. Aga nüüd ma lähen tagasi ja isegi suht huvitav loeng on, ma peaks ütlema. Nii, ma jõudsin vahepeal kujumadega ja ma käisin Angel Nailsi poes ja ostsin sealt endale kõik vajalikud asjad, mis ma veel oli puudu, et teha endale keellaki normaalselt küntele, sest et ma lihtsalt ei viitsi käia mitte kuskil endale küüsi nagu tegemas ja ma otsutsin, et ma proovin neid nagu jälle uuesti ise teha. Ma kunagi proovisin ka näpuküntele, aga see tuli kohe ära ja koorusist nagu tavaline lakk ära põhimõtteliselt. Ja nüüd ongi, käisin seal poes, seal oli kohe spetsiaalist olemas, kes aitas mind valikute puhul ja selatus mu kõik ära kuidas teha. Ja ma võtsin veits videoid ka, nii et proovime. Ma näitan teile, mis ma ossin. Ma ossin sellise, ta ei ole viil, aga ta on see karestus või nüüd on poleerimis mingi asi. Siis õige viili, mis ei ole nagu liiga tugev tavaliste künte jaoks. Siis ma ossin sulle väikse pintslikese, et ma saaksin teha endale prantsuse manikyri. Siis ma ossin endale selle põhjakeeli, siukses ilusas roosas toonis. Ja siis ma ossin ka selle base, mis on siis muidu kasutatakse ponderit, aga seal seda ponderit otsuselt ei olnud. Ja siis lihtsalt siukene alus nii-öelda asi. Siis ühe uue karestus selle plukki ossin. Mul oli muidu see Nails by Nature oma, aga seda ma olen nagu nii kaua kasutanud, et see ei toimi enam. Siis ma ossin, no ma muidu vatitupsud oli teinud, on ju. Aga see, kes seal poes oli, ütles, et vatitupsud ajavad mingi kiude välja, et siis selle pärast ei pruugi ka kellak püsida. Ehk siis ma ossin suukse suure rulli neid tupsukesi siis, sest seal väiksemalt ei olnud. Ja siis ma ossin sellise sellise otsetuuniga sellise asjakese, millega siis puhastad enne seda, kui paned lakki asju peale, puhastad sellega küüne ära tolmust. Ja enne ma tegin seda täiesti tavalise keellaki eemaldajaga. Ja siis ossin veel ka küünelaki või noh keellaki eemaldus vedeliku. Nii et sellised minu ostud ja ma nüüd proovin kas ma oskan teha. Ja siis mul on veel Nails by Nature'ist tellitud värve, mis ma kunagi tellisin. Ja lisaks kunagi ma tellisin endale Nails by Nature'ist veel ka need küüne need asjad, mis on vaja, need tarvikud. Ja ossin kunagi Rimist ka veel need küünelaha lükkajad ja asjad. Nii et siis selle harjakese ja siis mul on veel see lamp ka, mis ma Facebook Marketplace'ist tasuta sain. Ja fun fact, ma sain selle tasuta samuti samast kohast, kus ma ossin need Angel Nailsi, kus ma ossin need uued tooted, siis Angel Nailsist sain tasuta selle küünelambiga. Nii et täiega nice, aga ma proovin järgi, kuidas mul läheb kõigega. Ja ma näitan teile siis, kui on tulemus käes, updatein teile. Sellised tulid. Esimese korra kohta, nagu selles põttes esimese korra kohta, et esimene kord nagu korralikult tehtud, siis niimoodi, et ma kasutan nagu kõiki need lisatooted ja asju. Ma arust isegi päris okei, ma pean veits õppima, kuidas nagu värvida näiteks paremal käel niimoodi, et ei läheks küüne naha peale, sest nagu teate, ma olen parema käeline ja vasakul käel on palju kergem värvida kui paremal. Ehk siis ma veits õppima. Ma loodan, et see püsib ka nüüd sellepärast, et kui see püsi, siis on küll täitsa lamp, siis ma teen midagi valesti ja ma viitsi iga nädal hakata seda uuesti tegema või siis üle mitme päeva. Ma loodan, et püsib ja see on nii ilus värv ka. Nii et praegu on küll iga tähes kena ja hetkel olen rahul, ütleme nii. Vähemalt
vähemalt säästan küünetehniku raha, ma loodan. Nii et jah, aga nüüd ma... ma pesin äkki tõu seda, aga ma mõtlesin, et ma teen täna pastupäeva, aga siis ma olin hommikul nii väsinud, et ma lasin kohvi juua, siis mõtlesin, et ma ikkagi ei tee pastupäeva, nii ma pean seda järgmine nädal tegema. Siis kätte on jõudnud reede ja ma nüüd kaks päeva jälle ei filminud, täpselt nagu eelmine nädalgi, mis on nagu, ma ei tea miks, mul lihtsalt nagu nädalalguses on nagu täiega tuju, et filmida ja siis on nagu lambist mingi kaks päeva, kus mul ei ole absoluutselt tuju, et midagi nagu siia vlogida ja siis reedal mul tuleb jälle mingi, tai ma hakkan vlogima, see on suht naljakas, aga mis see toob mu tänane päev? Tänane päev toob seda, et mul on tarvitse päris palju asju isegi. Esiteks, ma pean minema trenni. Teiseks, mul on täna siis linnakupidu, kuhu me lähme siis kõik sõpradega koos. Ja enne seda me soojendame Luisa juures. Ehk siis, ja Luisa just kolis mu uude korterisse. Ja ta teeb ka soolaleiva peo samal ajal, kui me soojendame. Ehk siis ma lähen vaatan Luisale soolaleiva kingituse. Ma rääkisin ta MC-ga ka, et mida tal reaalselt nagu vaja oleks sinna, sest ma ei asjad kordagi käindel. Et ma ei tea niimoodi ja ta endis mulle mõned pärised ideed. Aga mul on üks kinnis idee peas, mida ma nagu täiega tahaks tale kinkida, sest ma olen suht kindel, et tal on seda vaja. Vähemalt nagu meil oleks olnud küll seda vaja, kui me siia kolisime, sellised nagu suured, süksed ilusad, süksed pokaalid, nagu ma tahaks nii väga tale neid kinkida, et näiteks ma ei tea mingi süksed nagu universaalsed, et sa võiks teha sinna mingi kokteili, sa võid juua sealt mingi veini, sa võid juua sealt vett mahla, mida iganeseks. Et ma tahaks süksed kinkida ja ma lähengi täna nende otsingutele või siis ka Luisa ema andis mulle oli häid ideid, ehk siis ma vaatan, midagi leian ikka. Mulle täiega meeldib, kus juures kingitusi teha, minu jaoks on mega exciting ja mulle meeldib ka kingitusi saada täiega, aga teha meeldib ka väga. Nii et ma lähengi täna enda otsingule ja siis hakkame koos valmistuma selleks linnaku peoks. Ma tahaks teha endale mingi ilusa veids teistmoodi meigi. Sest me olen nii ammu ennast nagu mingi näiteks jumek, et me oleme ega ammu kasutanud on ju või mingi laoverviga rohkem mänginud. Ma tahaks midagi ekstra täna teha ja ma ei tea isegi, mis ma endale selga panen. Aga kui te ei tea, siis linnakupidu on taldeki pidu tegelikult, aga sinna lähevad nagu üliõpilased ka mujalt ja ka mitte üliõpilased ja nagu siin hästi suurega pidu ja seal esinevad täna siis kõigepealt on Ivalinnainju, siis on Termikas, mul reaalselt lemmik bänd ja siis on veel Nubluga, nagu kas saab üldse paremaks minna ja siis on veel Silent Disco. Okei. Ja siis on veel Silent Disco ka, nii et nii lahe, ma olen seda nii pikalt oodanud, ma olen seda kaks nädalat tagasi, siis on piletid ära ja mingi mega excited sellega. Igatahes. Ja siis ma peaks täna tegema veel TikTok ja praktika asjadega tegelema veits. Nüüd asju on küll, et teha. Võt, aga asju me tänase päeva kallale. Nii, ma käisin poes ära vahepeal ja ma leidsin, ma alustan siis kõige väiksemast asjast. Teema siis nende kingitustega on see, et nii-öelda pidu. Ehk siis, kui tal saavad mingid kõrsed, siis tal on nagu peo sõike asi olemas, peoset. Nii, ühesõnaga, need on nii cuteid. Sellised jäävormid siis. Sellist 32 jääkubikut mahub siia ja see nüüd jäävad on silikoonist, eks see on nagu mega lihtsalt siit kätte. Mul on nii cute roosad, see oli teisi värvega, aga minu arust need roosad on kõige armsamad. Nii,
siis ostsin ma kaks erinevat paari klaase ja kumbagi on neli. Esimesed on siis sellised valge veiniklaasid ja minu arust need on nii kenad, nagu nii kenad klaasid. Sellised hästi nagu tugev klaas ja mega ilusad. Neid on siis neli tükki. Ja siis veel neli, sellised ma neid siit just välja võtta ei saa. Aga ühesõnaga, sellised suht suured, siit vist videost ei paista isegi. Aga suht suured sellised gin tonic klaasid, aga ma just mõtlesin, et siia näge mingid kokteile teha näiteks. Ja sellised ma nagu täiega otsisingi tolle. Ja täpselt sellist nagu mul pilt silmes oli sellised ma ka leidsin. Ja ma loodan, et teeb nendega rahule. Ja selline leid. Aga me lähme kohe varsti trenni. Lähme boksime ja siis teeme väikse boksi trenni. Tule seal looga. Ja peale boksi siis hakkame juba sätti. Let's go. Tehtud ja nüüd on aeg hakata meikima. Kell on hetkel 7:30 või mis 7:30, 5:30 ja põhimõtteliselt 1.5 tunni pärast me kõik koguneme. Alguses pidime tunni pärast koguneme, aga Luisits, et ta juba nii kiiresti valmis oma asjadega, ehk siis ma sain 1.5 tundi lisa aega ja ma olingi veits graafikust maas, nii et täiega sobib. Ma teen oma põhja ära ja siis tulen tagasi te juurde jutustama, sest et muidu ma jäängi siia. Ja põhja ma teinki üle pikka aja teen endale rääselt jumekaga, et oleks nagu katvam concealer. Nii ongi. Tulen vastu tagasi. Siis teen oma selle silma meigi nii nagu suht alati. Ehk siis teengi lihtsalt alguses kontuurin omal siit selle asja ära, mis siin vahel on, või mäleta, mis see on. Aga jah, heleda kontuuriga teen ära selle ja siis panen lihtsalt tumedad siia nurka. Ja siis tumedad sädalevad ka veel ja siis alla ka tumedaga, nii et ei ole midagi erilist. Tule võibolla saale sisse! Terminaatil on tegelis! Õige peale! Õige pole juba! Kõik on põhjaisin, kas on tõenäoliselt, mis on põhjaisin.